the Chabacano Caviteño alphabet, created by Lutong Cavite. A is for agua, limpio agua. B, como na vapor. C, para na casa. C, como na chinelas. D, como dedo, 10 dedo. E, como estrella. F, para na palda. G, como garapon. H, como harana. I, para na isla. J, como sabon. K, para na palan. L, como naman na lapis. L, para naman na llave. M, para na melon. N, como na nota. Ñ, como niño. O kaya niña. Nga, como na banga. O, para naman na ojos. P, como del palacio. U, para na queso o quesillo. R, como del reloj. R, como del perro. Oh, oh. S, del sol. P, para na pasa. U, como uvas. V, para na velo. W, como naman huelga. X, para na X-ray. Y, como del yoyo. Y Z, para del zacate.